Gelek dazgeh û rêxistin hatine avakirin, ji wan Encûmenê Eşairê Kurdî li Sûrî. Hevkarê me Ebdulselam Xoce hevpeyvînek bi berpirsyarê Komîta Ragihandinê Birêz Cima Xizêm re kiriye ta ku vê encûmenê bide nasîn. Bêguman çi civaka heye bê pirsgirêk û kêşe nabe û bi taybet ev zêdî du salan Sûriya bi giştî û deverên Kurdî bi taybetî di krîzekê de derbas dibe. Ev krîza han hişte ku rewş hestiyar be. Ji bo ku çareserî bê dîtin pêwîst e ku alîk hebe, bandora wê li ser civakê hebe ta van pirsgirêkan çareser bike. Di vê çarçoveyê de Encûmena Êlî ya Kurd hate damezrandin. Ji bo em bêtir vê encûmanê nas bikin me dîdarek bi birêz Cuma Xizêm re hazir kir. Birêz Cuma Xizêm endamê Yekitiya Rojnamevanên Kurd li Sûrî, her wiha endamê Yekitiya Rojnamevanên Sûrî, endamê Komîta Ragihandinê ya Encûmena Eşairê Kurd û rêvebirê Nûsîngeha Dezgeha Nûdem li Amûdê. Di destpêkê de em xêrhatina te dikin mamoste li stodiya Arta FM. Ez jî destpêkê spasiya we dikim û ez serkeftinê ji Arta re dixwazim û ez bi hêvî me ku demên bên Arta û xeyrî Arta û elamê me yê Kurdî bi şekil xas bi destpêkin gelkî xweş wek ana win dikin cuhdê we û karê we karekî cê îhtîramê û cê teqdîrê ye û spasiya we dikim. Spas Berêz Cuma. Pirsa min î yekemîn di destpêkê de em dixwazin ku hûn xwe bidin nasîn. Hûn kî ne? Ke Meclis Eşair Kurdiyê mubadera me di Amûdê de berî teqrîben şeş heft meha me di sê civîn li Amûdê çêkirin, li Camiya Mezin me çêkir, me li di sê ciyê dî çêkirin. Me xwest em nerînekê bidin ji ehlê Amûdê re nûwerin yanî şoreşa Sûrî va ev du salê wê Destpêka wê de gelek meşakil dikevêne. Seqafeta mujtemeyê me bi sebebê vê şoreşa hanê dixeyire. Mujtemeyê Amûdê bi zat. Gelek îşkaliyat li Amûdê çêbûn, mesela xetfê, mesela nehbê, mesela teserufatin xerîb bûn ji edat û teqalîdê me re di mentiqê de. Me xwest em li ser vî tiştê hanê bisekinin. Di rûniştina ewilî dua dua de em giyan bawerî kin û divê em rûnên em meclîsekê çêkin. Taban em giyan ehlê Amûdê em giyan hevdu. Vê dayê me tewasil bi eşairê dir kir ji mentiqa. Cezîrê bi şekil xas bi şekil xas yanî ji serê kaniyê dest pê bik heya Dêrikê em bi teva ştexilîn û wan jî ev mubadera me gelkî spasiyayê kir û em rûniştin li hevdu di 21 meha di dua de di 2013 de bi siya desteya bilind diri û bi haziriya Meclisa Wetenî û Meclisa Xerbî Kurdistan hazir bûn teqrîben 35 eşîr di mentîqa Cezîrê de Tev de em hazir bûn, dor 250 kesî teqrîben li sala Heles di 21 meha di dua de 2013 de em rûniştin. Di vir de tiştê mubadayek me kir, em dibên em giyan netaicna em bihêvîne û em karibin çareser bikin di demê bên de û teb'en demê çûn jî me tiştin kirin, înşallah anek em ê ser biştexilin. Baş e berêz Cuma, armanc û sedema avakirina vê encûmenê tu dikarî ji me re bêtir zelal bikî? Me got destpêka wê de yanî netîca zirûfê sewra Sûrî û şoreşa Sûrî tê derbas bû û gelek mezahirin xerîb li mentîqa me çêbûn. Mentîqa me bi şekil am yanî em nabên Amûdê tenê bes mentîqa Kurdî bi şekil am mesela xetf û neheb û selb adatên nebaş seqafetek nebaş ket mujtema de. Me got em giyan binûdna di wê îtîfaqiya xwe de di wê rûniştina xwe de yek jê Teşkîl lîcan fî kafet el menatiq kurdiyê bi hedef înşa heykelîye li meclis eşairî. Lîcan çêbibin di her mentîqa kurdî de ji Serê Kaniyê heya Dêrikê, Serê Kaniyê, Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo û Rimêlan Dêrikê ew lîcanê hanê tewasilê mukewînatê mictemeyê di re bi ereba re, bi kildana re, bi aşûriya re, bi xeyrî tewaifa, bi xeyrî mezheba re bikin ke em karibin bav meşakilêk me go ev mezahirê xerîb di mictemeyê me derketin em karibin destê xwe deynin ser. Ev yek jê bû. Ya di dua me xwest heta em piştî wê fetrê îca em ê tefîl bikin van tiştê hanê ke em karibin meşakilên erebî erebî hebin, erebî ermenî hebin, kurdî aşûrî hebin ke em giş bi hevdu re tedexilê di van meşakila bikin û em karibin destê xwe deynin ser birîna xwe li vê mentîqa hanê ke em karibin heya ji me bê bi eqel el xesair wek dibêjin ke em ji meşakilê xwe di vê merhela hanê de derkevin. Asya yek ji binûdê me. السعي لحل كافة الخلافات العشائرية والتارات القديمة. قال لك. Meşakilê me kevin hene, taratê me kevin hene, kuştinên kevin hene, çêbûyî 24 sal, 25 sal, 30 sal çêbûyî. Heya aneke kesekî destê xwe dananî ser vê birîna hanê, miletê Amûdê bajarekî xalûxarzê ye, pismam û ap e, mixaletî ye, kirîv e, cîran e. Yanî em bi rengekî hatine gerêdan, bi rengekî gelkî xurt. Tiştên bûne berî 24 sal, 25 sal, 30 salî di navbêna du eşîra de, du malbata de sekinî maye. Heya aneka sekinî ma keskî ev eqda hanê ve nekir. Em karibin di misteqbel de taban aneka em dikin jî. Yanî berî fetrakê xetwak hebû û ana hevalê me di meclisê de lijnak çêkirinê di mişkile hene ser dişuxulin û înşallah nêzîk wê netecên wan netecên gelkî baş derkevin. Taban wek dibêjin bi rî de her du terefa, her du malbata, her du eşaire înşallah nêzîk em ê pêk bînin. Asya ev meşakilê mezahirê xerîb û me got yanî hedir dem men yexdim ala duxul herem biyûtin nas. Gelek tişt cana çê dibin mesela insanekî tê ke mala te de herema te ew mala hanê herema te dibê teqdîrek û hurmetek ji wê heremê re hebe. Me qerara me me derxist bendê me de eno ev insanê tê ke mala filan min nas de hurmeta wê malê xwîna yê tê hedirandin û çê nabe ehlê wî dawa xwîna yê bikin ew dawa tarê bikin eva yek jê ye. Asya gelek meşakilê la exlaqî li Amûdê طبعا ne li Amûdê bi şekil am manatiqê me çêdibûn li Amûdê jî me dît çêbûne ew meşakilê la exlaqî îro ro mesela layê me mişkilak la exlaqî çêkir bidûn îrada me şer'ê mişkilak cîkî la exlaqî çêkir çi zembê min îro ro ez bê muhasebekirin birê min bê muhasebekirin eşîra bê muhasebekirin îzen me gotî tehmîl المسؤولية الشخصية للفرد في حالات المشاكل اللا أخلاقية وتجنب العائلة والعشيرة من مسؤولية ذلك. دبي عائلاوي وعشيراوي يعني بي باراستج بي تشتي هاني يعني نم مشكلة يرو لا يم مشكلة شكل بي بي قرمو بي, بي مبكوش أو مثلا هر لا بي مبكوش أو لا بسمامك مبكوش أم سلبي تشتي هاني جي سكنين. دبي نقطة هاني بالذات مدني جي إسقاط حق أهالي القائمين بأعمال الخطف والسلب والنهب على المطالبة بالسائر أو الدية في حال حدوثها في حالة المشاكل اللا أخلاقية. يعني شيء نابي يرو لا مشكلة لا أخلاقية شيء كنت حربتها مالك كيدو ودوي مالي هاد كشتن أسبي دعوة خوينا لا يخبكم يا دعوة مثلا فدية بكم يا دعوة تاركي بكم أب حرب بيج بندي ميج أم سر ونشتن وأم هبيني إن شاء الله هدي هدي نزيك أم بيك بينن أمولو قول اتفاق ما أمولو اتفاقين. برز جمعة اندامين في أنجمني كيني مبستا من جكيتي بريفا برن يعني تني كردن عن جبشن دجيد نافدهني وك برايماني عرب وكريستيان هنندن. دسبيك دمجو قبل مجلس هاني مجلس العشائر الكردية في الجزيرة السورية. إذن عشائر الكردية الثانية مجلس العشائر الكردية هدفها كتواصل ببان مكونات دين بان طوافي دين بان مذهبي دربك. إذن 35 عشير دبي منطقة دي مشتركن جوان بيبي تنية تبع عربنا متنني عشورينا متنن حصرا كردن. بريز جمعة تا فيغافي وقاريبو هون چبكن و تو پرسگريك و چارەسەر کردن ئانا و پرسڤاتە دەگۆ دوو مشکلێ دهەنە ئانەکە ئەم لەسەر کار دەکەن گەر دکارە بژمار قالا وان ژی بکەن. دەستپێکێ طبعا ما جو انه ام بكار رابون بري شغلي شش حفت معها اشكاليات العمود چبون مثلا پفچونك چبو قرتنك چبو ما بين بارتيه مي عمودي ما بين تنسيقيات ما بين بيدي اشكاليك چبو خربتاك العمودي چبو ما تدخلت تذكر وامجيان نتيجاك يعني بشتي مباحثاتنا بشتي مفاوضاتنا بحرد طرفاره امجيان قناعتك وما اوج جيان قناعتك انه دبي مشاكل داخلي خب خبون قولان كابي تتالا كردي كردي دبي تنبد بين دوري بيتشي هني هرن تقريبا ما او مشكله هني حل كر ما تدخلت تذكر ادي دوا مش تلقوا مشكله هني ناخذ نابي مع الواتا بيجم نا وقت بيانكا بس ان شاء الله نزيك او حرد مشكله هني او شغلة هاراتي كمنن ان شاء الله نزيك وحل به. باشا برز جمعه تێزانین بەری دەمێکێ بوویەرێک لە باجاری عامودێ ڕوودا. هەن کەس هاتن کوشتن و هەنندن بریندار بوون و gelek girtî jî çêbûn. Pirsa min ji bo vê bûyerê wekarî bû hûn çi bikin û têzanîn tu yek ji wan kesa bû êgo tu di mufawedata de hazir bibû. Ez dixwazim tu li ser vê yekê ji me re biaxive. Birîna Amûdê birîna giran e. Tiştê çêbû li pêşema reş gelekî giran bû. Amûdê ne êvî tiştê hanê bû. Amûdê cê xêrxwaza bû, cê rûmetê bû, cê namûsê bû, cê kerametê bû. تمي مدقو مد بهبدور وملتي عمودي قش بشكل عام مدقو حياة ما بي أم كاربن أم خوينا. Birê xwe, xwîna cîranê xwe, xwîna pismamê xwe, xwîna leyê apê xwe em biparêzin gelkî baş e. Em nekevin van çîrokek aneka îro ro em tê de nû em têr derbas bûn em giş pê êşiyan. Lilesef em ketin vê mişkila hanê de gerek em neketanê. Hemû dê tarîxek wetenî ye, qewmî ye. Mekanetek wê heye, cîk wê cem cemî mukewinatê Cezîrê û Sûrî heye ne bes Kurda tenê. Wek ana mişter got bidayetê di Amûdê bajarê Xalixwarziyayê, ap û pismamayê, bajarê Mixaletiyayê kirî bû dostayê, bajarê miletê bi rûmetê û paytexteke. Roja pêncşemê 27 meha şişa 2013 wê bê secelandin di tarîxê de wek sînema wek 2004 a Amûdê Hevalkî me timî lîqaatê me de em em diştexilin digo ewreta wî hat keşifandin 27 meha şişa 2013 de em bi hêvînik em karibin wê ewreta hanê bistirînin. Hedesekî gelkî mezin e yanî ez bejna xwe li ber wan ditewînim ew kesên ku çûn bê sebeb ji kîjan terefî bê bes ez bejna xwe li ber wan ditewînim kesên çûn kesên birîndar bûn kesên îro roj derve ne. Ez bi hêvî me em vê hedesa hanê derbas kin. Em giş heqîqetê zanin taban heqîqeta bê çil amûdê bû tiştegalîk heyî dibê men semi'e leyse kemen ra'a. Me dî ê me. Hinek dibêjin ka çi bar çêbû em dibê em nikarin ji bar bêjin. Tiştê mar çêbû li amûdê em nikarin ji bar bêjin çi mar çêbû. Di xîlalê 48 saeta de bê çi çêbû di amûdê de em giş zanin bê çi çêbû. Di nerîna me de me got ev hedesa çêbû ev bûyera çêbû li amûdê. Meclisa me ya Eşairî divê em tişkî bikin. Lû Meclisa Kurdî cemidî ma. Desteya bilind cemidî ma. Meclisa me mehellî cemidî ma. Kes kesek nema karîbû tişkî bike. Me got divê em hereket bikin. Me kir. Roja di dua ji em ê bêjin yanî bi seraha em ê bêjin. Roja di dua ji Hîsarê piştî Hîsar ser me çû. Niza bi çi rengî ew hîsar hene hat avakirin ez nizanim. Hîsar ser me çû me got em ê tewasilê bi hevalê xwe yê peyê der bikin, bi YPK'ê re bikin û divê em karibin destê xwe deynin ser birîna Amûdê. Muhim ji me re îro ro ev birîna hanê em karibin derman bikin. Di riya lijna Semil Ehlî re di serê kaniyê re me tewasil bi wan kir û camê re texsîr nekirin û gelekî jî alîkariyan bikin û em gelkî spasiya lijna Silma Ehlî dikin a serê kaniyê. Rêz merve kirin hevala rê em karibin wan rûnên em nerînê xwe bidin wan divê mişkila hanê divê em karibin derman bikin. Me tewasil bi hevalê xwe kir cemî'ê wek me got lîcanê me yê mihafazê gişî lijna Hisiça, lijna Serêkanê, lijna Dêrikê, lijna Qamişlo giş a Dirbêsiyê giş hatin em bi hevdû rûniştin me got ex divê em bi vî mewzûyê hanê tebenî bikin û Amûdê Amûdiya me gişayê. Ne Amûdiya Elî û Ebdellayê, ne Amûdiya Mehmûdkî û Esmankî, Amûda ehlê Amûdê ye. Bi hevdû rûniştin em giyan îtîfaqiyatna û em divê em karekî bikin ku em karibin Amûdê biparêzin. Bi miletê xwe, bi partiyê xwe, bi cemî etrafê xwe çi mişkile hebe ne mişkile ye, em ê karibin Amûdê ji vê mişkila hanê derxînin bi eqellil xesar wek dibêjin. Em rûniştin, roja di dua ji hedesê em bi endamê YPK'ê rûniştin. Wan rûniştin, me nerînê xwe dan wan, wan nerînê xwe dan me. Em teqrîben du saet û nîv sê saet ev hevdû rûniştin. Em giyanin netaîc de û yanî hedesa çêbû. Li gor nerîna wan tiştek bû, li gor nerîna me tiştek bû bes em tefiqin û divê ev hedesa hanê derbas be. Leno me giş hat nerî berî fetrake û berî anak û hîna jî û misteqbel jî me lê binerin û xwîna Kurdî xwînek xeta sor e. Hurmeta wê heye, hurmeta xwîna Kurdî heye. Ew ji wan jî nerîna wan ev bû, ribema yanî extaan çêbûn ji her du terefa jî em nabên terefekî mesûliyê mesûliyê nexin terefekî din her du terefa dê bes terefin jê belkî bi eşkî teamel kirin hebkî em dibêjin ew jî cê meriv kare yanî ser nesekinê me got xortêk hatin kuştin pênc însan bûn rehma Xwedê li wan pênc û şeş bûn heft bûn tev ê hevalê YPK jî rehma Xwedê li tev dabê em dibêjin yanî gerek nebaya bes bû. Em poşmanî vala ye. Divê poşmanî vala ye piştî dar serî dikeve poşmanî vala ye. Nerîna min yanî me karek kir em giyan nuqatna hevalê me YPK'ê re berî giştî me got divê ev xortin hatin girtin bên berdan. Wan nerîna xwe da got em jî cihê baweriyê de ne ku em karibin em bi hevdû re dest bidin hevdû em vê mişkila hanê hedesa hanê ku em derbas kin. Me got xem nakin ne mişkilê berê giştî divê xort bê berdan. Gelek xort hatin girtin zilmen û edwan in. Gelek xort derketî ji derve ji tirsa re. Tirsekê û belkî bên girtin heval we hatin girtin belkî bê girtin û heya aneke feqîre hîna ji derve ne. Ana mihawela dikin înşallah piştî vê berdana van xortê hanê em ê aneke ser biştexilin em wan jî bi xêr û silamet vegerîn malê wan. Piştî rûniştina me bi endamê YPG'ê re we'd dan û demek nêzîk rok di do em ê hineka berdin. Piştî du roja deh kes berdan û cê spasiyê bû ji wan re me spasiya wan kir û em dîsa jî spasiya wan dikin û em bi ser vî tiştî gelkî nesekinîn. Piştî du roja dîsa em bi rûniştinekê van rûniştin Dirbêsiyê bi endamê hevalê wan ê eskerî re ji me xwestin nû dexta elamî. Dexta elamî gelekî hebû ji her du terefa teban yanî tehdîa elamî dihat xwestin ku em karibin tişkî bikin ji vê hedesehanê re em karibin hêdî dî nû mesela nû ez bavê me tu bavê me em nagê ti helê dibê em hêdî hêdî bi hevdû re rajin vî barêhanê em tehdîa elamî bikin. Me got xeyr temam ne mişkilê ye. Em piştî em cemar hatin bi rokê em bi mekteba Yekîtî re em bi hevalê Yekîtî re li Qamişlo mamoste Fuad bû, mamoste Brehîm bû, mamoste Îsmaîl Hemê bû ew hevalên wan î dibûn. Em bi wan rûniştin me nerînê wan jî dîtin. Nerînên gelkî xweş bûn, terhê wan gelkî xweş bûn. Yanî wek wek nerînê me bû me got em dixwazin em bi hevdû re bigihên nerînekê ka em karibin çi bikin ji vê hedesa Amûdê re. Wan got yanî berî gişî Tiştê çû em ser disekinin bi esefî wek me got, wan jî got, yanî berî giştî divê ev xort bên berdan. Gelek xortê wan hatibûn girtin, teqrîben 49, 50 kes endamê wan hatibûn girtin. Adê di wan meselen vegera xortêk derve, wan yanî nerînê wan wek me got dîsa eno em tesîdê naxwazin, em dixwazin emûr bê debitandin, amûdê çênabe xera bibe, amûdê çênabe tesîd bibe, amûdê çênabe redit fi'l hebe. Û ne ji qiyemê me yê ne ji şikê me yê em rajî sîlahê xwe di wecihê hevalê xwe di birayê xwe yê kurdê em nerîna wan bû. Bi nefsê weqt em bi hevalê azadî jî rûniştin li mekteba wan, wan jî gelek esef kir ser vê hedesa çêbû û nefsa nerîna yekîtî da û nerîna me yî a me ji wan da xuyakirin wan jî ev tişt got eno em ne bi tesîdê re ne. Em cizek ji vê şe'behanê ne û çê nabe yanî hizbek mezin hizbekê biçûk bide alîkî. Evaya yanî em giş wek hevdû ne. Muadela tenaqudata û îstîfade ji etrafa evaya bi ro'yak muşterek e. Yanî mero gişî vî tiştî zane û çê nabe tîro ro tibê wela filan kesê kurmanc filan kesê xeyîn e. Ê min di nezrîna min de ez ke însanekî ez ji Amûdê me. Min nedît tîrokê Amûdê xeyîntî bi kes kir kiriye. Amûdê cih sîqetê îtimî. Nerîna me û baweriya me bi şekil am em bi hevdû re ke yekîtî, ke hevalê azadî em bi vê nerîna hanê de em gelkî kêfxweş bûn û wan jî îltîzam kir bi tehdîê û dibê mewqifê me yek bê û dibê em vê birîna hanê bi hevdû re derman bikin. Mewdu'ê tensîqiyata em me bi wan jî re îtisalat kirin, em bi wan jî rûniştin. Wan got ku em ne teyarekî siyasî ne, em di aneke di vê merhelehanê de em munezematê mujtema medenî ava dikin, em dûrî eskeran e. Li wan li gor iştexeliya wan ino exî em derketin muzaheratê xwe bi şekil silmî, me konê xwe vegirt ji bo hevalê xwe, me wilo kir, me nerînê wan dîtin dûr me nerîna xwe ji wan got. Me got yanî şertîn hebûn gerek me Em ser bisekinin em negiyana vê texebita ke em ketêne vê hedesa ke çêbû vê êşa ke li Amûdê teqrîben iştexelî key dibê fî Amûda fî kulli beytin kanet rennetun we awîlu yanî eva ez heya aneka jî ez li ber disekinim. Nerîna wan jî gelkî xweş bû. Piştî wê em vegeriyan bi bi hevalê xwe dîsa rûnin ke em bigin nuqatna ke em ser bitefiqin. Em bi hevdû rûniştin bi xwe bi xwe ke meclisa eşairî em rûniştin. Me nerînê her çar etrafa dî hevalê me yê YPG û PYD û Tevdem û hevalê Yekîtî û hevalê Azadî û hevalê Tesîqiyat me gişa dî û ca me nuqatin danîn em bi hevalê Tevdem rûniştin. Rûniştina siya de em giyatin nuqatna. انه لقاء ممثلي العشائر الكرديه في الجزيره السوريه ولجنه السلم الاهلي مع رئاسه مجلس حركه المجتمع الديمقراطي ام گیان نقاطنا انه دبي يك جي بري گشي جميع خورتي ما يقرتي بين بردان وفعلا يعني نفس هاني بو وقت ما انا دورتاي تقول انه دفعه اولي ده خورت هاد بردان دفعه دوا بازي خورت برد جي بي بي ده ده حيا جيا ام جيان اداوي والحمد لله قش هاد بردان انا يرو خورتك كيما دومانه ام هيبينه ان شاء الله نزيك. Ew jî li gor wan me li gor gor wan nerînê xwe dan û şixulê rokê dua wî ew jî bê berdan û bi xêr û selametê vegere mala xwe. Yek jî ji binûdê me îtîfaqê li ser hat weqandin ev binûdê hanê li Desteya Bilind bi haziriya hevala Elham Ehmed endamê Desteya Bilind bû a Meclis Xerîb Kurdistan ew jî mewcûd bû ser vê îtîfaqa me yek bi yek me minaqeşe kir û em ser sekinîn û me ser weqand. Yanî yek jê îtlaq serah cemî el mu'teqilîn ala ether ehdas medînet Amûda. A dê dua, el kef an mulahaqet el metlûbîn wel emel ala ewdetihim bi eman îla mudinihim. A sisya, el îltîzam bi tehdîye el î'lamîye min cemî el etraf wel emel ala el musalaha el wetenîye. A çara, me ekidan ser tiştekî yanî muhimî cidden bû bi xorta re bû ew jî cê esefê ye gelekî û em dîsa jî em dibên gerek ev tiştê hanê înşallah dubare nebe bi nisbê girtina xorta re. Ji cêr dibê التأكيد على المعاملة الإنسانية في حال استدعاء الناشطين والمطلوبين للتحقيق بشكل حضاري في حال تكرار الأحداث وذلك حسب الأعراف الدولية وبالمقابل ضرورة تجاوب المطلوبين او الذين يتم استدعائهم من قبل الاسايش بشكل حضاري يعني بنا ما خص ام قلت سر خورتن ما الجور يعني هاد گوتن êşiyan roja ewlî gelkî êşiya bûn muamelak ne xweş wan kiribûn em ser vê jî camê re teman em bi wan jî rûniştin ew jî teqebel kirin û derbas kirin ku em birê hevdûn em tecawizê dikin ev tiştê hanê ne mişkilê yê lêxistina me em bi xwe bi xwe tişkî Adî ne mişkilê ye. Bes em dîsa tekîd dikin û tekîd ala muamela însanî ye. Muamela însanî dibê çi kesê bê girtin, ji naşit bê, ji ji metlûb bê, tehqîqê bê bi şeklekî hedarî. Yanî em îro ro li welatê xelkê binerin însanekî mucrim ceraimê mezin kirine tê dibîne bi şeklekî hedarê bê berî bê tehqîq pêr bibe mehamî wî hazir dibe dîfaa wî bike. Gerek em têkevin nerîna hanê dikin têkevin baweriya hanê heqekî însan heye. Çê nabe tu însanekî bigire, tu nizanî bê çi zembî, tu nizanî bê çi bidûyî, bê çilo kirî, bê çawa kirî, ji vir rêxên heya ku tu bigihînî cihê wî, ev me ekida ser em bihêvînê bê tesbîtkirin li cem me. A çara me got dibê yanî em jî roya me, nerîna me û a wan û a ehzaba û gişa û dibê lijnak çêbe û lijne teqesî heqaîq lil ehdas. Tiştêk li Amûdê çêbû, divê lijnak çêbibe ji kesên Hey'a Kurdî, her du meclisa û şexsiyatên wetenî û şexsiyatên hiqûqî ku em karibin li ser tiştêk çêbûye. Yanî di nerîna me de ke meclis tiştên çêbûn, extayên çêbûn, extayên şexsî jî çêbûn, ew şexsê ew xeletî kir gerek bê hesibandin. Gerek ew şexs bê hesibandin. Ji kîjan terefî bê? Ji min re ne muhim e, ji kîjan terefî bê min re muhim, bes ew şexsê hene gerek bê hesibandin. A çara, mesela îtîraf bi ey teşkîl eskerî. Wan got got divê hûn îtîrafê bi YPG'ê bikin, em îtîrafê nizam çi bikin. Me got em ke meclîs em meclîsek medenî ne, mujtema medenî ne, em serbixwe ne, em ne siyasî ne, em dûrî siyasetê betaten yanî gelkî dûrî siyasetê ne. Me got edem el-îtîraf bi ey teşkîl eskerî la yendewî tehte îşraf el-lijne texisisîye tabi'a lil-hey'e el-kurdîye el-ulya ev şertê me yê şeşa bû. Şertê hefta. Di ortama wan de bi di bendê me de di îtîfaqiya me de eno refd şiarat dibê em ev şiaratê ban dikin tedexila quwat museleha tedexila filan min nas ellan min nas evaya em refd dikin ji manatiqê kurdî re bi nisbê me re ke meclis em refd dikin nûnerîna me jî û a ehzaba jî ev bû a tensîqiyata jî em giyan vê nerîna henê eno refd şiarat li tutalib bi tedexil mecmuat museleha lil manatiq kurdiyye. Û edem semah çênabe em nema qebûl dikin di em şiaretê istifzazî, texwînî, ev bê ti Mehmûdkî, ev bê ti Osmankî, ev bê ti Emîlo, ev bê ti Zaçî em vî tiştê hanê refd dikin, refdekî gelkî xurt û em li ser vî tiştê hanê bisekinin bendê tekîd muamele însanî û bendê refd şiaret tutalib bi tedexil mecmuat muselehe û edem semah bi refh şiaret istifzazî em ê gelekî ser vî tiştê hanê bisekinin. Em bi hêvînê demên nêzîk ev tiştê hanê nemînin. Birêz Cuma di beyana wê yî dawî de hatiye ino ey xîlaf çêbibe di navbera partiyên kurdî de. Em karin tedexilê di wê jî de bikin. Di vir de nayê xuyakirin ino hûn jî xwe dikin bedîlekî siyasî. Ez dixwazim tu xweşik li ser min vêna raweste. Me ji destpêka me karê xwe kir, me meclîsa xwe ava kir, me got em ne siyasî ne, em însanên serbixwe ne. Eşairê kurdî ji tarîxê de hene. Belkî di fetrakê ji fetra de wilo cemidî ma, bes me dixwest dewrekê bibîne. Di van xîlafatê kurdî kurdî de, kurdî erebî de, yanî ana îro ro te cem mişkilak eşairî çêbûn mabêna eşîra kurdî û erebî de. Yanî adat û teqalîdê ereba hene şiklek in û ê me hene şiklek in. Ana îro ro di mişkila me de di Amûdê de em ey mişkile ne mişkile însan kî fehma bi here ne daîn û layê Elî min nas layê filan min nas ne mişkile yê. Bes di adatê ereba de dibê filan kes kîjan eşîrê yê. Layê kîjan eşîrê yanî di vê ber û vê çîkê hanê jî tewazinekê tê xivan eleqatê îctîmaî di orta xwe di mentîqa xwe de. Li ber vê de me dîsa dubare bikim em ne meclîsek siyasî ne, em meclîsek eşairî ne. Bes ji heqê me yê ke ehlê Amûdê em miletê Amûdê, em ehlê Amûdê ne. Ez û tê û xeyrî me û çi be, siwa en partî be, siwa en bî şekil am em ehlê Amûdê ne. Ez ne partî me, ez ne tabiî keskî me, ez însankî misteqil im, bes ez layê Amûdê me. Ez ê her werim, ez vegerim ez layê Amûdê me. Tiştên hene, di meşakilên hene, çîrokên hene di Amûdê de dewra me hebe baş e, dewra xêrê be, xêrxwaziyê be baş e û înşaellah em dibên em ji xêrxwaziyê pê ve nakin di demê pê de Amûdê, Amûda me tev daye û em bi hêvî ne em vê bûyera hene derbas kin bi xêr û selametî. Nuqtak muhim heye ana merhela di diwa piştî em ev xortê me hate berdan li cîkî em bi xorta rûniştin dîsa meclîsa me hat em xorta rûniştin xortêk hatin berdan me nerîna xwe da wan me got bine yanî tişteqanî çê dibin dibê ka eşaira meclîsa eşaira we tedexil dibî mewduê kir ka we çi kir me got me yek jê me wilo kir me wilo kir me wilo kir tiştêk ana me got me giş wan we dihand û me got em dixwazin nerîna we ka di merhela bê de em çi bikin. Em giyan gor me gor me wan em giyan yanî helna û yanî çê nabe divê em tecawuza vê ezmahanê bikin çê nabe divê em tecawuzê bikin bi nefsî weqt em ser esbabê wê bisekinin. Yani çi insanê xerabî kir, fitneyî kir divê mişkilî de ez bi hêvî me ez ke şexs û ke meclis jî ez bi navê meclisê jî divê bê muhasebekirin. Ji kîşa terefê bê ne eşkalî ye, divê bê muhasebekirin, divê fitne heye. Tehdiye elamê dirûrî ye, refd tes'îd dirûrî ye. Hurmeta xwîna kurdî evaya me gotî xetek sor e, divê tecawuz nebe. Em ê di merhela bê de li gor em mitefiqîn bi hevdû rin li vê dekê. Em ê aneka temen dîsa em ê vegerin li hevalê xwe li PYD û li li esayîşa û li munezema ev Hereketê Mictema Demokratî a Hevala em ê ino em karin meclisekê çêkin berî gişî xortê me ji derve ana îro hîn ji derve ne em bi hêvînê taban de bendê di dua bû muhim bû cidden divê vegerin bi emanî la menazirihim me evaya yanî tekîd kiriye belkî kesek di do hebin zan bê wan hebin ne mişkil ev jî tê yanî tê çaresekirin em karin bi rengekî wek me got hedarî bê tehqîqê mihamî hazir bi çi zembî bi rajî zembê xwe û bimeşe ne mişkilê. Asya me got lijnewê çê bibe em dixwazin merhela din ev kesên çûn wefat kirin. Pênc şeş kesên wefat kirin em dixwazin em tişk ji ehlê wan re bikin. Wek dibê bi mana red el-îtîbar li ehalî eş-şuheda. Red îtîbar dibê ji wan re bibe. Merhela bê de em aneka kar dikin û em bêvînê çi kesê xêrxwaz hebe û çi kesê gi mubadera ku wî xêrê hebû çi kesê gi karibe tişkî bike di vî warê de ana merhela bê de gi bike bi me re destê xwe têxe destê me de mer bike bêyî me bike pişt mer bike em ti çîka me tune ye em bêvînê gi em vê merhela hanê derbas kin bi tişkî gi em karibin vê xelkê razî bikin. Û destê xwe deyn ser birîna wan û birîna wan derman bikin û ez spasiya we dikim dawiya vê birnamca we arta hêviya me heye cê heqîqetê bê cê bîme mana eno divê îlamekî hur bê îlamekî ne minhaz bê îlamekî cedîr bi sîqa bê.